Tabuk chwng Deprived Returnees Movement Committee ni, DRMC committee ni wngwi ang kaisa General Secretary Omrit Reang, hwnkhe chini President Durbol Sadhan Jamatia, Convener chini yango tongo Sopon Kumar Jamatia, hwnkhe tini o chwng tabuk miya 17 tarik 4ta ni sarini 4 ni simi chwng chini o chobano chenglaikha. Tamo hwnkhe chwng dopha mungsukuk sanmungno twiwi chwng chini obo sanmungno chwng nangnai hinwi miya ni simino Tripura sorkar, haste sorkarno chwng koio, hwnkhe chwng teisa oro andolon chini chobano chwng khlailaio miya sarini 4 ni simi. Hwnkhe tabuk chini obo choba khlaimani nangkukmani wngkha bahai khe hinba chwng miya o je chwng government no kok rikha, hwnkhe norok joto tini phai manjak phainai media rokni bwskango bo chwng sakha miya o no. Mane chini o choba 24 ghonta chwng chaya nwngyawi achugwi tongnai, 24 ghonta ni poro government chwng bai kuno siddhanto naya hwnkhe chwng lahar kasonani bagwi kaisa decision najak. Hwnkhe abono tamkha miya sarini simino oro ei Jirania Mohokumar sasok phaiwi chwngno, bo phaiya, phaiya phano mane boni Deputy Collector no rohorwi chwngno kaisa bo ringwi twlang thangkha. Ringwi twlang thangmani miyani je 5ta ni somoio bo twlang thango chwngno, aphuru bo bai chwng siddhanto wngmani miya o khai chwng gotheliya, siddhanto maniliya. Hwnkhe chwng wngkha tabuk chwng norok Mohokumar sasokni siddhanto bai chwng phaimaya. Abar state level ni kaisa government ni siddhanto nangnai. Bong bai chwng achuk yasak chwng kuno chini o andolon no choba no chwng rosai namaya hinwi miya no salaijak. Hwnkhe aboni pore taisa tini bahai khe siddhanto wngkha. Tini o hwnkhe sarini taising 1ta 40 minute o thik tini bo haino hai Jirania Mohokumar sasokni kaisa tangnokni phaiwi chwngno oro phaiwi kabok phaikha. Tini hor, thangnai hor 17 tarik horni bisingono jela sasok bai, tribal welfare ni additional secretary bai joto bai horni bisingono alochona wngkha. Chini bagwi chwngno chubanani bagwi chwngno mane khairogono bobo Mohokumar sasok bo alochona khlaikha chini bagwi. O alochona khlaitani hwnkhe tini o khe thik bo Deputy Collector ni bukhuk twi chwngno sai rohorkha. Thangsidi bongno thangwi kabogwi twi phaidi. Miya horni simi 10ta 11ta ni simi no ang joto bai bongni chubachuni bagwi hwnkhe je sanmani abo sanma bwlaini bagwi ang jotono bong bai salaijak. Hwnkhe abono khwna tinini simino decision nanani bagwi nwng thangwi bongno kisa kabogra di hinwi rohorjakha. Hwnkhe tabuk bo phaikha, thik 1ta 40 minute o phaiwi bo chwngno kabui twlang thangkha. Phaisidi tabuk norok je salaini muchungma borok baino salai manai hinwi no twlang thangkha. Sabai malai rikha? Tini malaikha Tribal Welfare ni Additional Secretary. Hwnkhe Additional Secretary bai malaikha, abo plus Director. Director bai malaikha chwng, chwng bo bai kuno alochona khai paimo kok ya. Chini kaisa oro discussion tongo, chwng tabuk sal thamni ulo. Hwnkhe government ni kaisa abo besto tongbla, bibhinno program tongo, tam tongo ba, sal thamni ulo chini hasteni government secretary level, tribal welfare secretary, home secretary, RD ni secretary, ebong agriculture ni secretary, jotono jaga kaisao nahawi chwng bai chini je nangkukmani samung bai meeting wnglainai, chwng bai kok salainai. Hwnkhe kok salainani bagwi chwng tini director ni chamber o thanglaikha, hwnkhe director ni request khaikha, "Nrao tamo bahai khe nokni bwkha duma tong?" hwnwi chwngno swngkha director. Hwnkhe director no chwng sakha, "Chini kuno bwkha dumani wngkha deno tabuk je nrao chwngno minus rimani, o minus ni onusare chwng secretary level o kisa meeting achukna naio. Hwnkhe meeting achugwi chwng oro teisa minus kwtal khe mana nangnai je chwng chini bwkhani kok sana nangnai, sawi chwngno mani rina nangnai." Hwnkhe bo loge loge no telephone ni madhyome secretary bai bo jogajog khlaikha, "Ang kaisa nrokno amni sono meeting arrange khaina nango, hwnkhe mohai mohai returnees ni khetre o, hwnkhe abo buphuru somoi mainai?" Hwnkhe secretary sahokha, "Acha, abo to somoi to rinai, hwnkhe 2-3 din ni bisingo no somoi riyano, khwnap khwnap to office bondo, hwnkhe sonwi ni bisingo chwngno meeting arrange khlainai, mane chwngno meeting ni bagwi kaboknai." Hwnkhe o meeting o salainai, chini je sanmung wngkha, chwng tabuk o saimung bwlaio chini tongo noita dabi, o noita dabi no chwng buphuru rinai riya chini abo kaisa discussion tongnai meeting o. Abo twiwi chwng kaisa secretary level o date fix ma khlainai, abo bo chwng salaijak, hwnkhe nokno chwng, thik ase, borokni je naimani abono no chwng gosio, kok kwrwi chwng joto kaisa secretary bai wngya, joto department ni secretary nangnai, jotono tongwi chwng oro meeting achugwi no chwng minus bono je bongni saimani mote minus rinai hinwi gosijak. Hwnkhe salthamni bisingo norok aro thangnai? Aro thangnai. Hwnkhe a salthamni bisingo jodi norok bai malaiya wngwi tongkha ba somoi rimaya hinwi tei waisa haino hai nokno jai khaiya wng tongkha hwnkhe tamo khainai? Salthamni bisingo jodi se haini hai jai khaiya hwnkhe chwngbo tei kisa decision naphiyonai. Chini committee tongbla, chini organize tongo, organize no twiwi chwng teisa salai phiyonai, chwng bo bahai khe wngnai wngya. Hwnkhe chwng tabuk jeta chwngno asas rimani moteno chwng manaigranai. Asas to norokno thangnai February o da hin norok je malaimani? Thangnai February ya, thangnai February ni 6 tarikh o hwnkhe West ni DM o se chwng minus wnglaio. Chini o noi dopha dabi ni twiwi minus wnglaio ta. Hwnkhe abono tabuk porjonto kuno kam khaiyani bagwi se chwng mo hai choba rok ma wnglai ble. Hwnkhe chwng o choba o to chini dabi wngkha o minus ni kam no chwngno buphuru khai risinai, chwngno buphuru rang, puisa risinai hinwi se chwng salai ble. Chini samung to abo se. Hwnkhe tabuk secretary level jodi se borok chwngno gosiwi eto mas ni bisingo no chwng norokni kam no success khai rinai hwnkhe ba aro soi potro rikhai wng thangkha, chwng minus mankha, mane no wngkha. Amtwi hai chini kaisa tini o meeting, meeting ya mane kok khalai phaijak Tribal Welfare Upojati Koilam Doptor ni director bai chwng mohai khe kaisa kok rijak manwi chwng phailaikha. Hwnkhe aboni bagwino chwngbo kisa chinta khaikha, karon mo sorkarni samung to chwng tini thangkha, tini to malai maya, tini kaisa bai malai phano joto secretary bai to malai maya wngnai. Aboni bagwi salsa sanwi to somoi ma rinai bla. Joto secretary no ringwi ek jaga o, kaisa jaga o achuk laina hwnkhe to joto no chwng kisa somoi to ma rinai. Hwnkhe aboni bagwi no chwngbo kisa somoi rikha, saltham chwngno time rikha. Aboni bagwi tabuk mwthakjak kha. Hwnkhe oboni bagwi no chwng chini o andolon, chini choba bo chwng mwthagwi no tini orono chwng withdraw khaisinai, chwng rosai nasinai hinwi ang norokno kok kwcharma wngkha.